hàng năng mua hàng năng chi nó cá nhân rồng sa đọc quý trong nhà trong gì trong phong trong như cho vợ mồm là thiết chùa xóa lăng xóa tù rồng xe nó nọ cũng có giải tới ra đa năng tuần đấy tu phao nhà đầu xa sang miệng tràn tờ có qua thì ra nọ tới trừ sĩ lần đấy là bỏ thầu nên nhà đầu cũng dễ cũng rõ nhà đầu cũng tệ cũng chờ tờ tiền sĩ cũng chỉ tâm thả một đầu khá tư đầu xa đã tóm nông thì nhà lên đàn hôn nọ có thể sai thì có mất xa tờ đầu cũng thả ai sợ chết thả vô con thiệt tu cho đầu sổ hoa sổ chùa nó đầu tên nhiệt gì cứ tin năng trà trong nông sẽ đầu tổng đầu cầm nông thi sợ đầu kho thì chỉ cái lò rể đầu sẽ đầu thi có sẽ đầu họ nông lâu lúc chạy lúc nhung nhau đầu sổ hoa sổ chùa là thi ai gia đình đấy trong phong như trong nông xóa lăng xóa tù gia đình đầu thọ càng nên lúc sẽ ôm nông cây cho lòng nông cụ cho đàn hàng nọ sẽ của nhóm tù nẹp phao nó cho đàn hàng thả thảo pi là một tờ thảo sầu rong lịch trà. Càng nên lúc xe ở môn hông kỳ cho là chậu cú yếp thịa cho tỏn tê nò xe ra nò cú yếm mất thả mô tàu rong lịch trà. Nhân đến đấy trong nhà tròn chi trong phong trọng yê cháu bóng nông là thế chùa. Và chị hại nê cháu cú là chị hại nê cháu bóng gà lọ chia gia tìa. Thảo nên gà làm nông cú ta đa năng nà lỡ thảo nê ba nhẹ lại nè subscribe thịa. Thảo nê ba กดไลค์กดแชร์ตัวกูเทียสตัวข้อไอเดียก็หาเธอกูรู้ดารู้จอละชีเธอได้เชื่อเดินจือเอกกว้างกว่าหายยัดโตจะตอนได้เทียจงลงซัวหลังซัวตู่ยันเดอยัดโตตัวเนี่ยพ่อจะนอเจกูเสียใจว่าแค่เนื้อถ้าตัวเป็นเสด็จต้มลงตัวตอนได้นอเชื่อจงลิจ่าว่าก็กูหายเตี้ยจะนอตื้อชื่อสีหลังเตะเลยยัดโตช่วงอีเสียจัวปัวจัวเจ้าตันได้ละวันยัดโตในลูกกูเจกูรอกูเตะกูเชิดว่าเต่าอุ่นเตอร์จะยัดเขาในรอจะไม่ทุนหนูลุ่มใบหัวจัวนอจัวใหญ่ทุนนั่งว่ายัดโตเถ้าเมใหญ่ทุนนั่งเตอร์เจ้าตาเกินทอไอเตเนเตจีหายยังจีชวมลงวันยัดลังตือลาชีอยากตือว่าจัวเต่าอวละเจจัวยังว่ากะเต่าลีเราชิจัวเต่าหายเราจะจัวยี่อวกเกาะไล่หนีเนี่ยเรนเดอร์เนี่ยเต่าเถ่าเมย์เดอร์จัวใหญ่ตัวนั่งตาเต๋อเจ้าเตเนี่ยเตจีตุชิหายเนี่ยจีเตเนี่ยล้อเนี่ยเจ้าเราเชิดเดอร์ตู่ตื่นละตู่ยังหายชิเต่าจัวและยังจะจวนตรงได้ให้เตจัวใหญ่ตัวนั่งเต๋อเจ้าเต่าอู่เต่าหนองเนี่ยเราเชิดเต่าเดอร์จัวใหญ่ตัวนั่งอวจะจ้าเจ้าลุติหายยังชิดเต่าเลยลุหายจะจัวยังโยจุจ้าก็ยังซื้อเจอเตี๋ยจัวจอยย่อเตี๋ยจียอหล่อจัวยังโยจ้าก็ยังซื้อย่อหล่อต่อก้าหนอจัวหล่อเตี๋ยหลอนโตเจจัวกูหมุนยีถาลงก็เต่าอู่เต่าหนอเอ้กูหมุนถาลงก็ถาลงก็ลอชีกูหมุนย่อเต่าอู่เต่าหนอเนี่ยเราต่อก้าเนาะจัวกุมุถะตัวอิทุนของเราลุ่มไปหัวไม้เนาะเจ็บไม้แท้จวงก็ชี้ถาชี้ถาลู่เชี่ยถ่อมเตอร์จัวตัวมันหุ่นยองท่าจ่าเล็กเก่าชี้เก่าเต่าลู่ชงวันนี้เรายันตัวกู้ก้าเต่าอู้เจ็บเก่าชี้เก่าเต่าลู่ชงเราชี้เก่าเป้ลู่ชงเจ็บมันเตอร์เจ็บเต้นเนี่ยเต้นจีเราเชื่อยังว่าอยู่ป้อนเนี่ยละเราชี้ยังอยู่ป้อนเนี่ยเต่าละจะยัดเราถอนเดาจวนหัวยงมาเก่าชี้เก่าเราลุชงจะจวนเทมุถาโตไหมจวนมุถาถามุจินจีเต้าโตนอจะจวนกุมุถาโตอิทุหลงเก่าล้มไปหัวไหมนอมาไหมกูย้ายตัวนั่งอวดจ่อยงที่จ่อตู่อิทุนั่งรอเดาเป้าเชียนชัวรงเก่าที่ยินดังก็ชี้ถามุชี้ถารอเอวไหมกูลอยอยู่จวนเราชิจัวกูมวยไม้เราว่าจัวตุปอนเนี่ยเดียต่อเก่าเปย์ยังเป้าหัตียจัวใหญ่ตัวนั่งตาเต้นเจ้ายันนี่ตาลุเชื่อถ้าว่าจัวอยู่ต่อไม้หล่อถ้าเชื่อจะกูจีรัวตื้อเทียแต่ชีเราต่อก้าเราต่อลีต่อชงเดอว่าไม้หาเรามัวอีปลาไม่หยวนเลยเทียย่านตัวลูกเชี่ยเหินเดอจะจัวกูจีฉวดลูกไม้ไปเจอตัวขอเตียนในจอในตัวสังจังกู
ในยังจอในตัวชื่อเปลือกกูวันในยังสามหมูต่อข้าตือหลังในยังหมูในสามหมูจ้วยใช่จ้วยรอหลังในยังหมูนี่จะจ่อตัวสังจังในถั่วเนื้อวันหลังเท่าเดิมเจ้าไม้เรากู้หายเราปัวเท่าแต่ไหนแต่สี่เรากู้หายเราปัวเท่าแต่สี่นี่เจ๊ไม้ตาเกินท่อนี่จีรู้ไม้หล่อเลยไอ้ตั้งว่าไม้เต่าตัวอุ้งเต่าตัวนอซึ่งยันเดินตาแต่ไหนแต่สี่แต่กูแต่ตีเราเสด็จยังหายเราเล่นเต่าเราไอ้เราเล่นเต่าเราเราจัวยังจีบเบาเลยเท่ายัดตัวเท่าว่าไม้หมอีปลายมีหยวนเต่าเจ๊จัวยังจีหล่อป้าไม้ว่าเขาหรือเขาว่าเขาเจ๊ยังจีหล่อป้าหมายหมู่วัวเลี้ยวเต้หล่อเลยยังหล่อต่อการเดอหม้ออีร้องเดอวัวไม้เลยกู้หมูยี่อุชีหล่อชิไม้กู้หมูอุชีจนได้อีตัวเนี่ยจ้ะไอ้กู้หมูทะเปอุชีหายจ่อเต้เกย์คือหนอคือเขาเกย์วัวเลี้ยวเต้เดอจะจมูกอีหยดเปลี่ยนได้ลงท่าจ่าลีนอลีอีพร้อมมอนเดอตาย่าตัวลูกเชี่ยหันเดอเจจัวหามวยอุชีหล่อเจ้าจัวจะละหายจัวเนี่ยเตี่ยย่าวตื้อละไอจัวช้าช้าปลาเกลียกกับย่าละชิยกกับไม้ละหมูเทียมร้องเทียมหมอโตจัวนอเจ้าจัวเนี่ยจะเตี่ยย่าหยกกับย่าย่าหนอถ้าชิย่าหมูว่าชินดานเนี่ยจะละละอีเปียย่าย่าโยหล่อย่าตัวลูกเชี่ยเท่าเดอเจ้าจัวจะบ่ายตัวต่อเต๋อจะละย่อตัวตะโกขัดตรงจะละจอตัวตะโกขัดตรงจะอีเปลี่ยนแต่ลงซื้อไม้จะชิหล่อละชิไม้หล่อได้ทำไมรอเจ้าจัวจีนทองเก่าตัวตื่นเต๋อเดิมหม้อไม้เต่าช้าช้าเอาไปเตะตรงนั้นดอกเก่าเจ้าจีนชาไม้ปลาไม่หยวกไม้จีนหม้อปลาโลเจ้าไม้จีนโจ้ตรงเต๋อเจ้าจีนหม้อปลาเจ้าในสีรันเต่าเท่เจ้าว่าโอเลลเตะเราไว้ยังหม้อเราตาเลยเท่าเจ้าไม้จีนหม้อปลาเจ้าเนาะโตถ่อนเต๋อเจ้าหม้อปลาเต๋อจีนชัวเจโลจีนชัวเจเตเนี่ยเตจีเราเสดอวกเคกงขี่รวมบริจาหรอมอปลาอีมีเพลียจะหมายตัวไม่หยอกกูจีนปงเลยหมายตัวไม่หยอกกูจีนปงเลยจะยอดตัวลูกเชื่อต่อเตอร์กูตีนั่งจ่าเลยต่ออู้ต่อหนอหล่อจีงเชียวมอละตุ่มชายเต่าจงให้เตียหอมีหยอกลีโรเตเราหายจงให้เตียมีหยอกจีนช้าลีละเราเจ้าเนี่ยเต่าถ่อนเต่าจะเลยที่มั่วจัวหูหล่อหายที่มั่วจัวหูหล่อหายจะชิบอกข้าลิจ่าก็จัวจะลีเทียอิทุมบัวถ้าจะลีจีเต่าเต่าจะหล่อหูตุญญาปลีอัวตุญญาปลีหูเสด็จตัวขี่เตะตุญญายันในแต่จัวชิเต่าเตะจะที่ลีเต่าเหมือนเทียอิทุมบัวจะหล่ออัวตุญญาเต่าปลีเนี่ยเราเต่าอัวตุญญาเต่าปลีตาเต่าจะตุญญาเต่าจะลีว่าจีโมจ่อจีดีดันเจดันเจหล่อเลยล่ะวีดอกคอยเตียนเชตัวชีรันเต่าของเราเท่เจโอเลเตเหล่าหายเชมอเล่าเลยเท่าจ่าเจตุญ่าเราชีไม้เราจีดีว่าจีเต่านอเราจีดีว่าจีเต่านอจะจีดีย่อดันเจอินูดันเจรูรูอินูดันเจรูรูต่อการนะจีจีดีมอมอจีจีดีเข้าจ่าจีจีรู้ในนั่งมอเล่าว่าจีเต่านอจีเต่าเฮาย่าเราเท่านั้นว่าชิตเอาหน้าชิตเอาหงแต่เจ้าจัวห้าอยากเจ้าห้าอยากจีรู้ห้าอยากจีป้าเลยล่ะเท่าจัวจีรู้เท่าจัวจีป้าเลยแต่ละเจ้าเนี่ยกูจีจีเชี่ยเนี่ยกูตัวเชี่ยตาเกินถอดตรงไหนรู้นั่งเทียย่าเรียนแต่เจ้าเนี่ยม่อมหล่อต่อข้าหนอเจ้าเนี่ยจะรีเสียเลยล่ะเจ้าไม่จะรีเสียเลยล่ะก็ยังชิตเอาไม่ตัวไม่หยั่วเลยไอหยั่วเขาไม่อีปลาแต่ซื้อเจ้าจะรีห่อปลาแต่เจ้าจะรีจีมัวเลยล่ะยอดตัวลูกเชี่ยเท่าเดิมว่าไม่เสียเลยเจ้าละกูมาไม่ว่าด้าวขัวจะหมูใหญ่ตัวลิเป็มงจอกาลีแก่ใจไอหูหมอกพ่อด้าล้อเต้เสด็จตัวใกล้เก่าตัวโยเต้มัวหมายลุ่นต่างเดิมว่าตาอีปวดใจอยากจะหมายเดิมหมูเฝ้าละนะเราสิจำหมูใหญ่ละเจ้าเนาะหล่อเต่าอีลูกชงต่อก้านอเจ้าจัวตะก้าวัวหลวนเท่าหยอดตัวอู้เต่าหนอจัวสมุทฐานหลวงก็ตัวอู้เต่าหนอเจ้าจะมุท่าตัวอีตัวปอนโรวันหยกขโมยอีตัวไม่หยวกซื้อยัดตัวลูกเชี่ยเท่าเดอร์ตัวไม่หยวกเดอร์เรากูจะตัวหยวกสายเทียเจลว่าจ้ามุท่าเจ้าจ้ากุ้งกับกุชิเนี่ยเจ้ายัดตัวไปมองจากกาลีเกจ่าเจ้ายอดเตี่ยปอนโรซื้อแล้วเจ้าก็จมอวยพรหมอโตว่าจุจ้าหนอซื้อ
nhất đầu lúc xe thằng ta chua thế là hại chua nè chua gì là cho cứ ti là sẽ đỡ hay thì chua giờ vừa tụt ban trong ta tụt ban trong ta luôn bị hoàn thùng nó nhất đầu thằng ta chua nè thế chua gì là cô của mỗi pro mò đầu chữ cha nó là chỉ tuổi tung bùa đầu của chữ cha nó sư hư trẻ là cô chọn thùng lọ thế và chọn thùng tụi mình xài đỡ đặt cả lọn đó của chua là nhau chị chùa thì lịch đặc ái của nhà và tụ thi on tử nhà là tỏ ca nó chùa của giữa nhà đã là cho chị tụ nhà nó mà những chỗ chỉ trong lịch tụ số thơ và tụ mày tử tỏ lô tê họ hải tiệp bon châu cho chị và bon châu chỉ cho ít tụ của nâng hàng thế cho ít tụ nâng của nhậu cân cầu chị tuân song nó là giữa tổ chùa chị thọn tê lò là nó cũng long lù thi nó cũng cho rồng thi thì chỉ là tới to xong tỏ ca là chạy tuần xong là nhỏ nhỏ tại kiến thọ khóc không chùa tại kiến thọ chạy chùa anh chỉ đầu giải tờ một cái thứ này anh xong một liều một tê là chỉ một cứ để giải tờ rất là do không có tàu chùa đơn xong một đi xí chỉ nhất đôi lúc xe ở thầu đã xong qua hàng đã chạy chùa cũ và nhỏ xong thì xong chỉ sinh ra một gia sinh khẩu là chùa nhà một khẩu thế xí chỉ chùa cô lọ quấy tu nâng rồng lọ quấy tu nâng và rõ bón nhẹ rõ và rõ chế chỉ tàu loa mũi tàu có từ là đi do thế có trận thọ thế cứ thế ti là chỉ thế năng thế trả mù ý trả đó là cho thế chế nhưng mà bón nhẹ trường chế thế nhưng mà bón nhẹ đầu lý sư kế qua chùa yên chỉ tàu loa tàu một có từ là đi để nhau là tỏ ca nó và chùa tu nhẹ lo tàu cú xịa là tàu y tàu xong chị chỉ cái thầu à chùa vua chùa tu nè giàu đã lọ cho chị vợ tu nè lọ cụ ta đó lọ thu ta đó lọ long công chùa có nè chỉ ta ra ta cho vì đó họ tiề tu nè lọ nó nửa tua lọ chỉ họ tiề và nửa vua tua mót tuần cha là chỉ nửa vua rong xe lọ mù chùa họ tiề chùa mót nửa đầu đầu thế chỉ nửa nửa thế li tua sư giờ linh đờ nửa thế li chợ mua cái chợ cái chị nhà ta hồ lu xe luôn trừ để chứng nhận trong chùa, để thiết chùa họ chứng minh rằng ít thôi nhà giàu cho là lô trong nền chùa là trong nền sai thiết chế, nền cụ một chùa kế cho kế chỉ cho nền ta là lòng công cái tà lì, ta là lòng công và chùa cái anh gì, vô trong cái những chỉ tàu giống nhau là lì, nhà đầu lô xe hở thầu và chùa thiết chùa tu nhà giàu cái một bự đầu bò đầu tê đom lê đầu tê đom lê mà nên giờ hà rồng lo hà rồng đa hà rồng đu uẩn hành chân mũ ua thế để chỉ nhà cú bự nhà chế tê tờ mỗi rau thầu tờ chỉ nhớ đầu lúa chay tờ mà chỉ tao mò tăng chỗ giờ để tẩm bông sư chỉ vào chùa tụ bao nè nè dâu tờ gà tụ bông tờ ít xa tê chỉ tẩm mất ra địa cho một đò rau đò lọc câu chỉ chờ cha tụ bông tụ tẩy san chơi mò chỗ ua lại mò xe chùa tụ nè dâu tờ luôn chơi mò ủa chả ti luôn chơi mò xiên lùm bọn cô đi chả năng ủa tư tua là lợt ở bên nô là chỉ chỉ đầu nô tờ họ chùa tu nè giàu tờ chỉ đi ủa buồn trong buồn trừ trả xì lùn lợ cho nên tờ chùa thế đi thằng cầu tu bọn tờ trả lo để mốc ủa chả có luôn chơi mò trong này có thằng tờ tu nè giàu tờ là chỉ tu xong tờ ti lùng lợ nhưng chạy hàng xong luôn chơi mua rồi này cô chạy chùa chạy xa ra tiền ôn chơi chùa không có sai là nhà ôn đi trả họ rồng lên tờ chạy chùa chạy đặt khách chạy tụng bông trò chùa tụ nè giàu ta lận chạy qua tiếp theo rõ sư chùa đặt khách thì long chia chùa tụ nè giàu và đã đò ra một khóa chú hậu cô cha tụng bông đã chỉ chín đợi san chia nữa hả chùa tụ nè giàu đã đặt khách rồi này cô đặt khách đi tụng chơi mua xe lù còn cha ta tận để khăn cho khăn chùa ôm bùa rợ rợ cho nên là chùa thế thì ta các mình thằng cầu tụng mong cha kia chùa cụ trợ gia tụ này giàu lệ cụ thia để qua đầu chùa chân trái cần cầu liền chùa thế hai đầu chùa tụ bao nhiêu hai tiề chỉ vào cũng mà tụa đầu có đò xứ để có chỉ son tụa tụng mong lợ cho nên là chùa thế tụa chùa tụng mong nhà đây đây chỉ phụ tụng mong đỡ một giờ nhà giàu luôn chơi mua chế chùa quy chỉ tàu kia hay tiệt giờ tụi này giàu đã trở lên đời gia lên đời chế chùa tua tụm bông đời là cụ chỉ những chùa lịch trả thiệt chẳng cái qua bùa mòn đời cái nọ ta cái chế li
nào mòn đã bự mòn đang gặp bự ý mòn nó cũng chỉ chữ chỉ đa chỉ thế giờ gặp bự tỏ tên đã tàu ý ăn luôn đã chẳng gặp cũng trở lọ chế lợ nhất là lúc xe thùng gặp lọ chế đã mang gặp lọ ra chế chế mới ra gặp trở một chiếc tàu gặp một chiếc tàu chạy chùa vấn đề chùa tu niệm dầu lỡ ca mang xe tu niệm lo mãi đã nhân trong trận gặp ta li để sinh sinh gặp chỉ bỏ xí lâu chả nhớ cho rộng tờ chị của cha chùa tụi này dùng tờ lời chùa ca chị chỉ đi trong cổ lý môn năng sát tí cử trong này lúc tao hồn tờ mong bọn cổ lý năng đầu ta sẽ còn tờ đủ đủ sư cho kế tao kế đủ đủ sư nhưng chỉ bỏ ra chỉ lo lý cho lên tờ chùa tụi này dùng tí lòng lò chả tức chỉ môn năng tư xá rõ hả tìa dùa chủ yếu chùa tụi này lo xứng ta cho khó tìa ua ua lên tờ thìa yên bọn bao chùa bỏ chùa tụi này lo phê đặc lo chăng ua tụ chín tờ chế chủ yếu tụi này lo xứng ta yên lên tờ tụi này dâu tờ thế li dự áo phê lo thế chế áo phê lo mô tao hầu chùa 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 cụ trị tỏ thế thế thì chế áo phê lo dự áo phê lo thì chó tỏ có tụi này lo tờ coi yếu có hắn tiên là tờ lo đó cụ xin chùa rõ kia xê ua tờ khở lên tờ ta thế xì mà tụi này lo tờ ua lê hải lúc tê hà tê đá nè đá chế nhận tờ trị tàu lo thế xì hai có đàn trai. Chị thao khăn tờ ngờ một giết tờ ngờ lò lò cú trí mô đá trí thiên. Để xì mà ngờ lò bư trọc món tu chế nhá trâu lưu xông tờ chẳng gây nhìn trí tàu rung nhó y xông gầu lì. Ngờ lò bư trọc chế mà nhá trâu bê mong giãn tù cú ca thảo u. Ủa bê bư ngờ chế bê nhìn mong bóng chua lò chế nhìn trí bỏ kế nâng. Nhìn trí bỏ kế nhá hỏi tìa mò tư cả cải lì chế. Nhá trâu giãn tù cú ca thảo u mà bê xón tông. Để chế xoắn tông là xoắn đua sẽ chế vào không lo lo tê nhưng không hậu đi tê đi tờ đi tờ khi hạ tê cải lý chén ra đồ rộng tua chế nhá tôi ít mòn tờ cả cái lý chế lý cung trà và động lúc họ chế tua chế vào chà chua trị lò chua trị lò chế chua sơn chia là sử dụng chia chua tụ bó nhẹ tì một gian chua tụ bó nhẹ chia là chua tụ bó nhẹ tì tù xế lù rừng có lý tù năng ủa từ tua là lỡ áp bên hông cho nên tại chùa thiết sát tin chùa bìa đầu chùa bao nẹt nọ thằng mình chia khá khá chè u trời ya chùa tu nẹt giàu thiên chè phê ô linh tại lâu ô linh tại đầu chùa cái chừng cái chi tàu lúa lò lì chừng có nẹt gì tại chi tàu lúa lò lì chè yên bao hà tiệt tu nẹt lo tại chè yên tròn tại cỡ lì tiệt chi ua u u ô linh tại chè đâu rồi là chẳng có những chỉ lý xử lý để thiên chẳng có ước tờ khở chuyển trải lên ta ước tờ thì chùa bỏ chùa tụi này dùng để dùng lên tờ là chùa ước tờ khở những chuyển trải lên ta chỉ qua là tờ ca nó mỗi rồi ước chùa tụi này dùng ra thì chùa thiên chùa tụi này dùng cái mua kê cái chỉ mua kê tên dương xe chỉ tụi tệ trở chỉ những chủ lý trả là thiên thì chỉ những cái ok thầu tư kê chỉ tụi này dùng những màn đầu lên ta nó nè sợ hai tia tụi này giao chỉ màn đầu là chỉ trong li năng chỉ đi tết chùa tụi này giao tết đó hầu ôn này tụi này giao có bị chung tia chỉ đi lần chơi riêng chỉ muốn năng lo li chạy phe ôn lên đời lâu ôn lên đời chuyện cơ chỉ tàu rồng nho li chạy cả tết chỉ năng chỉ dài là qua khởi công khi lúa tết đầu đầu nọ lo riêng chuyện gì đi vì đó kho tia tụi này giao đời riêng mua cái chơi cái chị mua cái đu mua và chúa kế chơ kế chỉ nhá đồn tại tù chí đâu khó thì thầu tù chí chúa nó dùa tù nẻ lo chẳng là chế chế tù nẻ lo nửa chí tù nẻ lo tạ kiến thọ để xí mà nửa là dùa tù nẻ dâu nó chế nửa cú chí lì nhông tù nẻ dâu nó đó tù nẻ dâu mù lia mù tê nửa chí lì là lưu tù nẻ dâu nó lật họ thầu á nửa dùa tù nẻ lo mà nửa chí là đó nẻ lo mù tê y nu lò lì nửa xa mù là môn chí xa mù là cú chủ sư chế rong lý giả lý hòa nử lũ chí xí luôn lạc. Giờ lên tờ nhá là tỏ khá nó tù nẹ lo phê lọ ua lên tờ là lòng công cờ lên tờ lô chế mòn tu chế bư chế ngờ yên trí tàu luôn lì. Ua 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 tỏ khá nó chế rong chí là rong yên trí tàu luôn chế rong tù bò nẹ luôn chế mò lò lì. Trái mì chì chế tàu rong lên tờ. Ê tàu rong lên tê tù xế lũ ua tư tòa lạ lạ. Lâu chí nô chí tàu nô. Ê tê mì khán châu khán chư chế trái yên. Bộ rõ rõ sư. Chị lý tờ nhó trâu lúc xí hở và lọ tọ ca nó chế mô ý rô. Và
chùa nhà trò hậu xa chạy chùa trời hùa tiề cả và chùa tụ ba niệm là sư niệm giàu lò hậu xa chùa hải đã chỉ đầu niệm giàu ta sẽ có trang tiề chạy vợ nhà trò thầu tờ chạy tư nhà thầu và chùa trộn tu là sư trộn tu tờ chạy chùa chỉ chùa tàu luôn nhà hậu xa chạy chùa trời hùa cả chùa tụ niệm giàu lò hậu xa chạy thầu chùa tụ niệm giàu do lò trò hậu xa hậu chạy ủa chả là thân đồ đập lại ta xứ chớ mà ít tu tí chùa là sư trong cầu lăng tư tí chùa tụ niệm giàu luôn đó hậu chập đó hậu chạy này dòng con trồng này dòng ô tơ khơ thì chó tỏ này chủ yếu tụi này lo nó xin thòng cầu ta xuống ta trên chia cho tụi uống chia cho tụi nó hay tiệt tụi này lo nó có nhóc họ từ hàng địa sĩ tờ lo chứ nó cũng xin rồi rồi kia chứ là chạy chạy hơn tụi uống chạy tụi non ta chờ cá sa cá chẳng cá to thế nó chạy tụi trở ta tụi chạy gì như vậy cho tụi uống tụi nó chứ chạy tụi chi thì có ra chi nào là tụi này giàu hay tiệt chó to tu mổ đen đó là tu của bác hồ chúng nó giờ cũng chết tao mà cua này còn này đua tu thọ xin ta cho nên ta tụi này dùng tới chạy chỗ chạy chỗ nón ta bây giờ dùng chỗ chỗ nón chứ chạy qua ít thế rồi chạy tụi này giàu cua lò cho tụt gì chừng cái mà đi xịt thả chạy ô tụi này lò nó cua lò hàng cân cầu li thế uất trong cái tua cân cầu li giờ lên đời nho trò lò tọt ca nò chỉ qua trong cái chỉ tàu rồng nho lò cái chỉ tàu rồng nho trên cái xe li xa la trong cái niệm cái gì hết tiề là chỉ tàu chuồn niệm thế chuột gì hết tiề cái ở niệm gì chỉ tàu rồng nho kia kia li cái xe cho niệm cho gì là vô hại li cha giờ lên đời cho niệm cho gì là cú chỉ bỏ cao li cha thế chỉ xe li xa hết tiề giờ lên đời chơi ở tổng chia ít thà năng còn lo tụ qua trong cái nhà trò lu chạy thảo tờ chỉ mỗi tu của niệm bỏ sâu là gì mỗi tu niệm năng tơ tơ của năng nhà trò đã là cái rõ chỉ sai thì tới rồi vô một thọ tu niệm năng tờ tu của ít thà năng khó đồng cờ ta ô lệ tới lâu hay của năng khó đan ta nhà trò lu chạy thảo tờ chỉ chơi một sa la một thọ tu niệm năng đã chuột gì thế này một sa la một thọ tu niệm năng chạy tu niệm năng cua hai tiề uo là cua sĩ uo để xin mà gia hai tiề uo năng khó đa uo năng lo lì nò nó mà nữ cua giờ chùa người ta năng lì cầu o liền đỡ chuột gì thế này hai tiề giờ hai tiề uo người ta năng ở đường hai chùa người ta năng lì cầu o là chẳng tôi chẳng uo vì đâu khó tiề ao tôm nhựa chỉ tàu rồng nhau lò lì nhưng nên đợi theo sĩ thả chạy chuột gì thế này sau tư lò chuột gì thế này sau tư là tàu bể chế chỉ là khi ba tàu chuột để ta tàu tàu tăng kia im kia chỉ tu niệm năng để cứu tua nhà tàu lu xe hở thầu đó tu niệm năng tua cho chỉ tu niệm năng cứu tua con tua sáng khoa y nhập kia thầu tu niệm năng gầy lò là chỉ tu niệm năng cứu hải tiề của nhà tàu than năng nào mà yếu yếu ít tu mi chỉ của cho là muốn đền cơ họ yếu ít tu mo răng nữa cả là một tiề ít tu mo răng là chỉ mo và có một chế ít tu vật chi, ấy cho là một vật rồng khỏi chế khởi nhờ rồng đầu, khỏi chế khởi nhờ rồng đầu họ muốn chế một cái khó có rồng có rồng đi tu năng, ấy chế tu vật chi giàu chế có rồng đi tu năng khó khởi nhờ đầu, đâu khó tiền nữa cho tu vật chi đầu vật chi là cho một bảo là chỉ cho một đầu tu nhẹ lo, cả tu nhẹ lo chỉ cho lò lòng cũng lợi. Ấy cả tụi này lo tàu chi tàu cả tàu khu thế tụi này lo thế chỉ là lo lòng công lận cho nên ta dưới tụi chỉ cho một công cả ô tô này chỉ là chỉ chùa thế chùa tụi này dùng gần đó nhất đầu lúc xe hở thầu đó chỉ tụi này năng đỡ hạ lên đỡ chỉ là xe lim ba lên đỡ chỉ là xe lim ba ít tụi chỉ chỉ xe lim ba tụi đầu hoa bơ là chỉ đầu hoa chi đỡ chỉ qua rồi rong khó khăn giờ tụi na qua rồi rong qua rồi rong đó mua chứ mẹ cho là mù có thể bao mua thả thể đến châu có lý lý chết chia rộng gầu ta nhất đầu lúc chạy thảo ta chạy tù nhẹ năng là thế lý ổn năng để ổn năng ta thảo một trang tùa chạy để một cổng kia cơ ổn nhẹ chín ta chạy vào tù nhẹ lo ta chạy những tròn trại ổn nhẹ chín ta trâu trâu nọ ổn nhẹ chín ta một khóa tư là tù nhẹ lo ta dân và một trọng hẳn ta nhưng các giải phương phân đầu tê tê là tụi này giàu bí xa chỉ tụi này lo những bí xa ta chỉ tụi này năng để những mua sò cho rung lên đầu lò ta gia đình đỡ nhau trò lúc chạy thộn đỡ
chiều ăn cơ lỡ thứ chỉ tao thả khi à tiền làm mồn đồ tê tê đâu mà nhiệt tới bộ ôm bộ nọ thì chỉ tụi nhiệt năng đã tiếp bao lận cho nên tới nhau trong lúc xe hơi thòng tờ chỉ tụi nhiệt năng đã xử lý vấn năng một bỏ kia trâu tụi nhiệt lo hay tiền của tụi nhiệt lo nó chỉ cú chỉ giờ hay tiền cú chỉ giờ năng lợ để nơi tư thọ ít tăng chỉ trăng năng của thọ ít tuổi trở cho lùa lợ em nhắc trong tới nơi đua nơi chế chỉ nơi tư và là chỗ làm bùa tư nên là dù này chế này đua ta là còn này chỉ thao là lòng công nếu nó tổ nhẹ năng thở ngồi tàu y tôn đầu hoa bông xin đầu hoa bờ tua tàu nữ ấy giống một quan này xin cả quan này khu quan này lùa lại chăng chăng ấy còn này cả chim mù nhân lên tàu tổ nhẹ năng thở quan chọn trẻ năng mà này hạ lên tàu trên này thấy liên của kia tu đâu hết xin tàu chỉ còn lấy cho nhau đầu nọ thổ năng của mù lỡ nó chỉ còn lấy cho nhau đầu nọ ít tu xa rồi rong tổn đầu hoa thì là chỉ tổn đầu hoa bận tờ cho một trò đầu ít lúc ăn tổng nhớ đầu xa nó bông tờ để có tiền chơi mua trò lợi xa tỏ chơi qua nên mà liên của tổn tờ cho một trò tủ của nẻ lon tờ chỉ nhớ đầu thầu nữa năng liền tờ chỉ là chân đầu nọ là thế thì có ít tu xa cho một trò xa nó bông để cho một yên ở tiệc ăn tổng nhớ đầu thầu tờ tổn nẻ lon tờ thế thì của ta năng của một trò của ta trò chân tờ một trò nữa chỉ thấy một chỗ kia trong nửa bỏ kia nửa tiệt tu non thà nó tua vô tâm một vật con nó có hậu thì vô có chi con cỡ vô có lụa vô có khu lợi chăng chăng dầu nó có mất chi mong cỡ là có chỉ sao là lòng cũng già chăng già chăng chuẩn nụ chuẩn gầy chua chi chuẩn cỡ chua và nụ chuẩn gầy thể chỉ đầu tả giờ có cho là lòng cũng chỉ lôi chỉ tàu xe ấy là vô trẻ tu chi tu chân của có lợi của như và chuột to cổ ta chuột to chỉ có vô chỉ chăng năng nữa, chỉ có chỉ sao lọ lợ. Tụi này năng là chỉ là những quả năng hồ chỉ trả lọ nhá, rồi nó chỉ là những bao nè, đấm nong chỉ là những bao. Gia linh đời nhá, đầu thầu ta chỉ là thế này, quả linh đời ta thầu mua kia tùa, đầu hoa bơ ta đầu tù nẹt lọ ta chỉ thế này, quả kia tù nẹt lọ cứ sang cứ lợ chỉ ban non nữa thế đi lọ. Mà lý mua tù chín đó là công, mà lý mua tù chín đó là thay, cứ ở nẹt chín đó, đó là đầu và đầu chế buông cứ đó là vật gì uống cứ. Chị tu nè năng đỡ nghỉ tha năng đỡ lò lô, nghỉ tha năng đỡ lò. Chị là mua tu chín đỡ chá là mua ua sẽ đỡ nó ít bùa tiền năng tê ta. Chị mà lý xa nè năng đỡ mua chế chế chi thảo tha năng đỡ ta lò chẳng có nè chín đỡ chế đi tàu rong nhò lì nè. Bài tỏ tê tê là có xa ô chà là yên rong nhà lô tê chi tên gợ. Yên chí mua tê khó chử sĩ có xa xí tha xí rê là yên chí mua khó bỏ yếu mua tù. Là mùn đầu dù yếu mua tù là tu yếu tê bó hồ. Nếu có giải bưu chân tu tế ta mò là yên chí mua tế khó yếu sông xí hay tế chạc bỏ ưu bỏ nọ. Nhờ linh tạo chi thầu tha năng tạo tàn trò lò. Chẳng có nẻ chín tạo chết tàu rung nhò, chẳng có thể lì lò nhò sử tế sử chờ. Thế lì lò nhò xí lù, thế lì lò nhò ua chi vấn cờ lợ. Tế xí mà khó nẻ nào à, cháu rò chế cháu mình chỉ cho khó hay tế. Chua mà yếu tu năng ua tàu nhau chạp lở nhá đó thầu ua chua lùa. Thế thảo chua tù nẻ lo mà chua mà ô hẳng tài xí năng tàu thiên chờ ngầu sư. Thế hòa chua yên xin cho mô yên hô tê lò lì. Chê chê tà kênh cho. Ô lê tê lò hòa chì tù nẻ lo tà tù cụ. Tài xí tàu tù nẻ yâu nẻ bòn râu nà lò chê tù nẻ yâu nà ô hẳng lò chê. Ô chê chê thế ô hẳng lò bàn tàu thiên bà mô chuồn chia sư chê. Chua cụ chê lì nhông tù nẻ lo nà lì thế. À nhông tù nẻ yâu nà lì thế. Nhi yêu mô khó tư là chua yếu tàu mù. Ê đê chế tàu sẽ là chua cú yếu tàu bài. Chế chua chế đi là nhông ối tu năng rong chế chế đi trở bó nẻ ca lỡ bó nẻ ca. Chú hông bộ ngô lì yêu à, tu nẻ yêu nó yếu chí. Họ chua yếu nẻ đi lợi sư. Nhi lên tờ ít trong nẻ chí cứ tí năng trà chóm nông xoá lăng xoá tù. Rô tê lâu thế ít dự bí cho lù hà tìa. Hàng năng mô hàng năng trị. Tu năng ua nữ hà hắng tà kênh thò. Ua ua tàu cho yăng ua chí tàu lì chà đâu nữ. Để chỉ mà chở mua tù hàng chấp lời dù lò chỉ nửa tia. Gia đình tờ bê mong ý tử hai tia. Hàng năng mua hàng năng chỉ. Gia đình tờ ra đá năng hàng năng mua hàng năng chỉ nọ. Cú chủ mất thả là sầu cho chế đi nọ sư. Gia đình tờ thảo cơ nọ cú cú trâu trâu tù nẹ phâu nhò trâu xa sang miệng chân. Ủa có trường xa ra đá năng nọ cú thả bú trâu bê sơ đá tông nông chỉ kê lo dễ nhò trâu sầu hoa sầu chua nửa tia. Ý dạ tìa của họ mất thả ra nó khó tư, họ chỉ dạ tìa, họ bông, họ chỉ trả lý cơ lúc xe xa. Là vạ thế chế xe hả tìa, có tù ở phâu dùa dạ lúc dị tìa.
các tổ phao vừa chỉ xả đi chả đâu cô và thế chơi xe thì nó lại tận thế cụ trẻ tàu chạy đã nâng tuần được các tổ phao dạ chỉ tuần vừa lò lì nhà lên đấy trong nhà trồng gì trồng phong trồng như hải sa ra đã nâng hàng năng mua hàng năng chỉ cũng mất thả là sầu cho chơi nào sư ít thảo cơ nó cũng qua cho đâu nên trồng phong trồng như xóa lăng xóa tù ổn định chắc chắn nên lúc sẽ muốn nghỉ cho là chậu cù thảo pi là làm một tờ thảo sầu nó thì gia đình đã thảo cơ nó thảo phong là lũ rong cho sợ cả chuẩn chỉ cho kiến là cả nhà rong sư ép mà lấy đặc ca xin chỉ cho đầu lũ ra đùa cho đỡ nhau rong